Tripura hastewo Chwngpherang mojang thani kwbangma kwbang mungno bwskango toniwi khorang tisaka sodor jela Congress rok bill kwbang kamano khainani smart meter nordani hasteni Chwngpherang tangbedikni lamchayano yakarna bayik laijak rokno khosana dal bidal sanmung sanai agulini astabal thongkholani Vivekanandani mangthong bwskango khorang tisalaikha tangbutango Congress ni kwbang khupno tidulnai rok manjakha Tangsalo agulini astabal thongkholani Vivekanandani mangthong bwskango khorang tisalaikha sodor jela Congress rok Chwngpherangni bill kwbang kasamano norna smart meter norna hastewo Chwngpherang tangbedikni bisingo lamchaya romjakmano mothakna sepsap mania angui tongmano khoboi dal bidal sanmung sanai o tangbutangna harjakha khorang tisama dangsani simi kok narangnai rok kok silsamung tisaka hastewo Chwngpherang tabuk sallairuk lairuk belai sep kaham manliya tongkosong lukurok mochangmani kwbang rang marikha talfaikeno tei smart meter chengmani ulo tibo kebeng mungo kelaikha borokok selchaka hapang bisinoi chibrini Chwngpherangni bill no kwbang khlai irikha hinai o bill no tabuk ruwi mania kebeng mungo kelaikha tongkosong lukurok উপস্থিত সাংবাদিক বন্ধুগণ আপনারা সবাই অবগত আছেন যে কোন রকম বিজ্ঞপ্তি ছাড়া মাসুল এবং বিভিন্ন চার্জ ফুয়েল চার্জ এবং ফিজ চার্জ মানে চুক্তি সারে কাটিয়ে দিয়েছেন তার প্রতিবাদে আজ সদর জেলা কংগ্রেস আমরা এখানে প্রতিবাদ ধর্ণা সভায় বসেছি Congressni tuidulnai rok sanmung tisaka hapang leriawino Chwngpherangni daratei lukurokni hamkrayo kebeng mung tongmano rosawoi nahari sep kaham rinani bagai yapri senani angsitung hayake financial teibo kotor jobao ongkhornani khorai bungrikha borok Bureau Report News Now